Cuma geutanyoe pih salah. Meunyoe jak jok jak beuet mita ileumèe agama, sabe takalon ureueng gagal. Ya, takalon nyang gagal-gagal. Meunyoe ata donya, nyan takalon ureueng sukses. Gét ureueng bloe buntut. Pakon hana jok aneuk neuh bak beuet? Pane na ka lheueh kukalon sijih. Watèe iwoe beuet hana ithom tajok, hana lapangan kerja, hana masa depan. Ya, ka alasan. Man kiban man. Hana pai meu, hana pai mita eumpeuen, hana glah meukeurôi pih ka hék jak beuet. Man kiban cara? Bèe, bèe, keudroe ko bèe na jok beuet aneuk neuh. Ka tham gob-gob lom. Tapi meunyoe keu ata donya, nyan peureuseh ureueng bloe buntut. Toh kalon ureueng keunong, ureueng hana keunong hana kalon. Bak geukalon-kalon ureueng keunong jih, habéh peue nyang na geuh. Sijih bloe buntut na ka kaya tadi. Padit rot sidroe nyang gasien gara-gara buntut, ka meuteng paneng habéh subang-subang peurumoh na kalon. Salah kalon. Pertama, ileumèe agama kon seukeudar penampilan dunia. Butuh jih sampai trok uroe akhirat. Dan meunyoe buet beutôi ék diamal lagèe ileumèe alam agama, lagèe nyang na ileumèe, donya akhirat neutanggong lé Allah. Sabab buet meunyoe ka tamita akhirat, donya-donya na jih. Tapi nyoe tamita donya, hana meurumpok akhirat. Tanyoe mita akhirat, meurumpok donya. Persis lagèe ureueng baca surah Waqiah. Ha. Ladôm watèe geubaca surah Waqiah, mita donya, nyan meurumpok akhirat. Ladôm geubaca surah Waqiah, mita akhirat, nyan donya-donya meurumpok. Keupeue baca surah Waqiah, lôn keu ibadat, lôn keu na pahala di akhirat, kon keu kaya. Hana, lôn keu nyan. Ilôn nyang peunteng beuleu pahala akhirat. Hana geujeungeuk-jeungeuk keudeh geuh nyan. Mah meusihan item kaya, hana peue-peue ilôn, nyang peunteng beuna pahala akhirat. Nyan dua-dua na. Pahala na, mudah i donya pih na. Tapi meunyoe peureulèe tabaca surah Waqiah, nyoe keu kaya, neubi lé Allah memang. Mudah rezeki, neubi lé Allah meunyoe ka neuteurimong. Tapi akhirat hana lé. Maka ureueng nyang mita akhirat meurumpok donya. Ureueng mita donya nyan meurumpok akhirat. Cuma isah lé syaitan tapi-tapi. Nyan bèk gadoh ka mita akhirat nyan, susah udép keu lam donya. Hana jaminan udép. Hai keupeue that jaminan udép teuma? Nyang peunteng kan jaminan maté. Boh ka inoe, boh nyoe lôn tanyong bak droe. Soe peunteng jaminan maté ngon jaminan udép? Ha? Jaminan maté peue? Ileumèe amal kan? Untuk kubu nyan beujeuet keu keubon syurga. Beuglah i padang mahsyar, bèk rhot lam neuraka, beujeuet keu asoe syurga. Nyan harôh na jaminan. Peue jaminan? Beusép ileumèe, beusép amal, beuamphon dosa. Na peunteng kan? Jaminan udép meuseuhana na bubuet. Hai keupeue jaminan udép? Udép pih hana jamin. Nyoe peugah jaminan udép masa depan. Jaminan udép na, udép hana teujamin tapi. Ka sép geupeusapat jaminan udép, dudoe ka maté. Hai takalon harta tapeugöt rumoh, itheun 100 thon, umu hana 100 thon. Ladôm ureueng gohlom lheueh rumoh ka meuninggai. Geupike nyoe watèe lheueh geuneuk duek beunyaman, gohlom lheueh ka meuninggai. Arti jih peue? Jaminan udép untuk udép nyang hana teujamin. Cuman na hana masalah, hana pih hanjeuet keu masalah. Ureueng beriman, meunyoe untuk keupeuntengan udép lam donya nyoe, hana beuban pikeran, na, na, tan, tan ni. Takeudi tan pih jeuet, na pih alhamdulillah, hana pih hana masalah. Enjoy mantong, hana masalah. Nyang susah keuh akhirat hana. Pih meunyoe hana fungsi iman, beda jih. Watèe hana péng leupah susah keuh. Hana ibadat hana susah keuh. Hana amai hana susah, hana ileumèe hana susah. Meunyoe hana péng, nyan mumang. Ureueng meuiman hana. Nyang susah nyoe dosa, utang dosa gohlom amphon. Kon utang inoe i donya, utang i akhirat gohlom glah. Amai akhirat gohlom glah, nyan nyang susah. Maka nyoe seubeuna jih hal nyang peureulèe. Di malam nyoe peugét acara lagée nyoe, lôn hawa lôn. Nyoe kiban cara lheueh nyoe ureuëng droen ureuëng gampông nyoe, ci duek teumike, nyoe gampông nyoe beubeureh ilée phon peuglah keujahilan. Aneuëk-aneuëk tanyoe soe mantong nyang lahé inoe beuruntung. Nyan hayeue. Ha, nyan na manfaat tapeugét acara uroe nyoe. Arti jih soe mantong lahé lam gampông nyoe, nyan mandum gadôh jahé. Pakon kompak tangani keu aneuëk-aneuëk muda tanyoe. Nyan peurtama ilée nyang meunyangkot ngon ileumé peulaén. Juga meunyangkot ngon keumaslahatan udeb. Islam lagée nyan seubeuna jih. Karena ileumé lam Islam, na ileumé peureulée ain, na ileumé peureulée kifayah. Dan nyang geutangani lé Islam, na tangani peureulée ain, na tangani nyang peureulée kifayah. Nyang peureulée ain setiap pribadi. Peureulée kifayah harus teutangani, walaupun hana meucéh untuk sidroe-droe ureuëng. Peureulée kifayah nyan dua macam. Na nyang meunyangkot ngon agama, na nyang meunyangkot ngon keumaslahatan udeb. Ureuëng Islam harus sehat. Beuna lam ureuëng Islam ahli keusehatan untuk tangani keusehatan ureuëng Islam. Meunyoe hana, mandum meudosa. Payah tangani, beuseuhat. Keumaslahatan ureuëng Islam nafakah. Beuna ahli ekonomi. Meunyoe nyang teumpat mita nafakah peurtanian, beuna ahli peurtanian untuk keumaslahatan keuhidupan ureuëng Islam. Meunyoe mandum bangai, hana soe peucarông, hana soe peurunoe, hana soe tangani, mandum meudosa. Jadi kon masalah akhirat tok, masalah keumaslahatan udeb ureuëng Islam. Meunyoe nyoe lagée nyoe konsep udeb ureuëng Islam, maju ureuëng Islam. Cuma uroe nyoe konsep nyoe jangankan geujalankan, soe teupeue pih hana. Niet ureuëng teupeue, ramé nyang hana teupeue. Pakiban konsep ureuëng Islam geuuroh ureuëng Islam. Maka hebat Islam. Turki uroe nyoe hebat. Jeuet keu singa di daratan Eropa, nanggroe Islam nyang jeuet keu singa di dataran Eropa. Karena umat Islam ini bisa kembali ke konsep Islam dalam kehidupan lewat arahan para ulama. Sehingga maju, ekonomi maju, dumpu maju. Tapi konsep jih lagée agama. Nyoe uroe nyoe meunoe di Aceh tanyoe memang nanggroe syariat Islam, tetapi peue gampông. Tauroh umat Islam, tauroh syariat Islam, tetapi meunyoe hana muphom Islam, kiban tauroh? Peue lom cara seumike. Nyoe kon nanggroe Islam nyoe. Hai ka syariat Islam dari undang-undang. Hana jalan karena hana soe jalankan. Pakon hana soe jalan, han sép ileumé teuntang nyan. Persis lagée ureuëng mé moto hana lampu. Pakon meusawa ujong pageue lampu tan. Pakon hana jalan, ileumé hana. Nyang na ileumé Islam hana geutuoh ileumé uroh nanggroe. Nyang na ileumé uroh nanggroe hana geutuoh ileumé Islam, keuleubot hana jalan. Pakon? Akibat keujahilan. Ci mandum aneuëk geutanyoe mandum na ileumé Islam. Saboh gampông nyoe gét tadidik aneuëk muda seucara Islam, gét akhlak, maju cara beupikir. Singoh akan lahirlah tokoh-tokoh yang memajukan desa. Na akhlak, na moral. Tetapi meunyoe hana akhlak, hana moral, beurangkasoe jeuet pimpin teutap reuloh. Karena meunyoe pimpin ureuëng carông, adak kureueng-kureueng carông teuh hana peue-peue. Tapi meunyoe tapimpin ureuëng bangai, meunyoe han sép carông, reuloh droe-droe teuh. Bèk tapike, nyoe pimpin ureuëng bangai, jeuet nyang bangai-bangai mantong. Oh, hase. Meunyoe nyang tapimpin nyan ureuëng bangai, nyan carông beuleubeh. Meunyoe tapimpin ureuëng carông, adak kureueng-kureueng carông teuh ka beureh. Persis nyan lagée tapeuubat peunyakét. Meunyoe peunyakét brat, brat that peunyakét, nyan payah dokto beubrat carông. Meunyoe peunyakét ringan-ringan, nyan hana peue carông that dari dokto. Tapi meunyoe ka brat, nyan dokto beucarông. Nyang sayang peunyakét brat dokto bangai. Nyan insya Allah. Insya Allah han puléh, insya Allah. Até peugöt rapat, peugöt acara, peugöt konsep, keureu a, keureu oi meulasak. Haru peureuseh, ang ing peureuseh lagèe awak nyoe tadi tuleueng. Ang ing, ang ing, ang ing. Dudoe ka lheueh pun teuma keusimpulan, hana muphom, rapat lom singoh keusimpulan. Lanjut lom rapat watèe laén. Teuh masalah nyoe pakiban taduek lé lom, watèe duek paké lé lom, ka keuh piléh duek lom. Kiban na glah beuklam, hana bèrèh lom keuh. Payah rapat singoh lom. Payah rapat-rapat singoh lom. Watèe rapat lom karu lé lom, ka stop rapat, piôh keu palè, piôh rapat. Sambong malam singoh. Rapat-rapat na seuleusai dan. Ha. Oh, na carông, carông brôk akai. Nyan pih salah sit. Ah, jeuet sagai geudeungoe peundapat gob. Asai na peundapat gob kon mandum bagoe nyan, nyang beutôi nyang geuh sagai nyan. Man pakon hana geutijih kon beutôi peugah, kon kareuna jih peugah, kon droe kupeugah. Nyan kareuna hana akhlak. Carông hana akhlak han jeuet keu buet sit. Sombong, dengki, teukabu, reuloh sit. Maka nyoe keuh peue peugah lé para ulama, "Innamal umamu akhlaqu ma baqiyat, wa in humu zahabat akhlaquhum zahabu." Kekuatan sebuah bangsa adalah moral dan akhlak. Apabila gagal akhlak, akhlak hancur, maka hancur bangsa itu. Uroe nyoe nanggroe geutanyoe kon hana subur, teutapi asoe nanggroe hana akhlak. Nyoe keuh nyang menjadi masalah. Pakon hana akhlak? Karena kejahilan terbiarkan. Ha. Gana nyang na tanyoe tapeucarông ureuëng, teutapi hana tapeugét ureuëng. Hana arti carông meunyoe hana gét, teutapi arti gét beurarti that ureuëng gét walau hana carông. Maka nyoe keuh nyang neupeujuangkan lé Rasulullah. Pakon lé Rasulullah neupeugah, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Pakon Rasulullah neupeugah, "Lôn hanya neuutus untuk peusempurna akhlak." Meunyoe akhlak bèrèh, insya Allah mandum bèrèh. Dan sumber kesuksesan dan kebahagiaan manusia apabila terbangun akhlak. Sidroe suami bahagia udeb lam rumoh tangga apabila istri gét akhlak. Sidroe istri bahagia udeb lam rumoh tangga apabila suami na akhlak. Yah ngon mak bahagia apabila aneuk-aneuk berakhlak. Aneuk bahagia apabila punya ibu dan ayah berakhlak. Hinanlah kebahagiaan dan hinanlah kesuksesan. Nyoe keuh seubeuna jih nyang peureulée seumiki uroe nyoe. Ha. Tanyoe nyoe ka salah. Umat Islam uroe nyoe ka salah. Nyang na seumiki peucarông ureuëng, tapi tuwoe bak peugét ureuëng. Untuk peugét ureuëng, ndak ada cara lain, kembali kepada agama. Dimulai dengan kembali kepada ilmu fardu ain, kemudian sambung dengan ilmu fardu kifayah.